Nonii, tere kallid vaatajad, et olete taaskordunud siis Kunnelu kanalile. Ja täna me mängime jälle koos Schumanniga siis MTA San Andreast ja taaskord Saurut toob ja serverit. Ja me oleme täna ikkagi politseinikud, sest see on huvitav amet. Ja me täna oleme pidud juba koos minema kinni mõned pätid isegi, nii mina kui ka Schumann ise. Ja otsusime teha teile veel mõned gameplay sellest. Me lähme võtma endale nüüd ühe auto jälle. Ning siis me alustame kurjategijate kinni pidamist. Need, siin on auto. Ja ütle siis ka tere. Tere jälle, mina jälle siin. Ja Schumannil on ka plaan avada või teha oma YouTube kanal. Ja kindlasti ma aitan tal oma kanaliga kasvada ja siin jääb mingi tulistamine räige, nii ja, aga teie võite ka aidata. Oota, mul peab mitte elva saada kuskilt. Nii, oota, kus see pätt on seal seal? Oih, oota. Siin on nüüd pätt juba kogunenud, et hirmus kohe. Ma olen 66 appi, ta ei mõse kuskilt kuuli, keegi tulistas mind. Need ei ole enam siin, nad läksid ära. Nüüd on kõik on laiali juba. Mis karm. Nii, hea hakkene küll siis. Et aitame siis, kui Schumann saab oma kanaliga valmis ühele poole, siis aitame tal kasvada oma kanaliga ja aitame ühe uue noorpõlve YouTuberi. Ta ei tea mingi granaat. Okei. Oota, tegelikult seal on üks pätt ju. Nii, ta põgeneb sealt. Oota, kus sõitis? Siin sõitis. Nii, sisse tagasi. Nii, pööras vasakule siit kuskil. Fuck, läks sinna taha. No, nüüd kaldus üldse ära kuski. Ja siin on veel üks paik. Ja siis hakkame teda tagema. Tegelikult ma viskan enne pilgu peale, mis siin toimub. Oi, oi, sein. Oh, siin. See on politsei see. Ta on juba kinni või? Seal taga on ka keegi. Aga see on mis see baasiga on ju. Või ei ole ka. Võtame signaali maha või. Jah, vilkurid. Nii. Kuskilt siit peaks saama. Seal on küll keegi. Seal on küll keegi. Nullis on, hea küll. Tõmbame siis siit leebet. Nii. Oh nii, korras. Oh, wow. Oi, see oli hea sõit, oota seal, aga seal oli mingi tüüp. Nii, kuskil seal. Et jah, et me täna siis mängime taaskodele politseinikene siin serveris ja vau, ta on päris hea auto. Ning püüame proovida mingi pätte kätte saada. Kuigi auto kiis annab soovida. Vaevalt, mida kätte saan. Vau. Ega see väga... Väga kindel pole tõesti, kui ta just ma oodat, et sa sodiks ja sõida, mis võib ka juhtuda. No tal on turba noska. Lollitab meid praegu. Võrata seda venna oma auto sodiks, kui ta kätte sõnud. Jaa. Nüüd enam julgend lollitada, hakkas kartma juba.
aga noh, vaatame siis kaua, kaua jälgitama või kui kaua ei jälgita. Ja te võite ka tulla siia MTA-d mängima, kui teil on olemas MTA endale soovite. Ja soovita mingid aegi toredat koos sõpetega teha. Oh, tal on autot. Fuck. No kus mis, aha. Ja mul on läbi enda. Jää küll, no jää küll. Tõtta. Mahtis meile kätte nüüd. Näe, auto on kus oli sul, tal tähendab. Boss 2 on ta nimi. Tõlgu kus juppane. Nii pasti ma ilusast autost. Vaistab, et... Ah, siin on mingi tüüp. Nad on nullis. F-5-alt näed sul palju sul... F-5-alt näed palju sul arreteerimisi on nagu. F-5-alt? Jah. F-5-alt. Ma otsa käsin nagu. Nii, siin on üks... Aa, need oranssid, need on terroristid vist. Jälle see minna, jälle lasi minna maha. Käna ei küll, mis relli. No, kas ma saan tegelikult... Ei saanud. Päris tore, päris tore. Peaks mingi paremat relva vist kasutama. Sa oled jaskana sa? Jah. Ma tuli korra nautu siin. Ma näen nii. Peksa on... Nii, võitsin parema relva kätte endale. Auts! Sorry. Nii. Läheb, pistab ka vahepeal pilgu sinna poole. Appi. Nii, siit tuleb mingi tüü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 . Oi, paha kihutas üldse mööda meist. Nii. Ja siin serves on olemas veel lotteri ka, siis sa saab vastata küsimuste või nagu matemaatikale või praha võita niimoodi. Siis on siin veel mõningaid asjandusi, mida saab veel teha. Et täitsa huvitav... Saad telefonis mängi ka mängida? Jaa. See lees on tegelikult üks pät. Asi on tegelikult mingi pät. Ah, see on pigem siia peale. Kuskil siin. Nullis. Mingid lahvatused toimuvad kuskil. Aa, täis ütleb mingi suure autoga mingi. Ja see on vist oma baasis, sest ma ta ei näe mitte kuskil. Taaaak. Nii, siin on mingid tüübid. Ta on kinni võetud. Au, au, oota, tule korra autost teile. Seal oli üks tüüb. Siit. Jaa, seda ma tean küll, aga... Aga kas teda siit kätt saab, ei oska öelda. Ma mõtlesin, et siit saab katusele. Kas siit saab? Jaa, saab ikka.
Muusik on hea. saan copyrighti nende pärast. Oi, ma sain 8400 palka. Kuidas sa seda? Ah? Kuidas sa niimoodi said? Politsi tööst maksas see palk iga tunni aja tagant. Mängu tunni aja tagant. Aa. Nii, esimene palgatunni jõudis kätte. Nii, siin vist püüti ka keegi kinni vist. Nagu ma näen. Jah, ta püüti kinni. Vau. Wow. Jah, see läheb. Kus see... Selja tagant on ka. Come on. Asja, pois. GG. Räägin, päätid alati kõige tugevamad siin millegi pärast. Mingid rattad lendavad mu ees, ma tean. Jaa. Olas granaadi launcher, laseks õhku granaadi launcheriga. Seda jah. Laseks nad kuu peale kulke müüma. Ega siis mingi aegi läheb võttele uus tööauto. Noh, nii. Ruttu läbi kõigile kinni jään siia. Vastik tõkkepuu. Lähme vaatame sinna. Seda näed on tõne. Rahulikum olevat. Mis inimesed vaevad? Kaks pätikest. Aeg läheb filmides päris kiiresti. Siin taga võib küll tüüp olla. Ja on isegi. Ta saadi kätte. Ja rohkem pole mitte kedagi. Oota, keegi tuli, Ah, ma olen siin kohe õhku. Oota, mis asja? Ma jään ellu siin. Õnneks on see lihtsalt liigida, ma jooksin kohe tagasi sinna lihtsalt. Oota, tegelikult siin on mingid tüübid, ma viskan suurtu siin pilgu peale neile. See on nullis. Aga sellel on üks. Mõtta, kus see tüüp on seal. Come on. Ära lahe kõik valemal hetkel. No jah. Ma lasin ühe päti maha ka minu. Ma lasin mind ka kohe maha. Äratame nemad ka ruttu ellu siin. Nii, aga teda. Natukada. Ei saanud, mina võin. Mis oli ikka? Kus sa hetkel oled? Aa, sa oled siin samuses, ma näen siin autoga.
Refrain from using aggressive language. Mis sa vaatad? Ja teile kallid vaatajad ütleme seda, et veel on tulnud mulle mõningaid subscriberid juurde, et ma kindlasti väga tänan teid teljatest ja et noh varsti tasapisi võib-olla mul isegi 500 teljat juba koos. Planeerin väikseid giveaway'sid teha, aga millal tulevad ei oska öelda. Kui varem ei jõua, siis järgmine aasta kindlasti olen teile kohe palju giveaway'sid luban seda, et kuna see aasta ei ole neid saanud teha. Ja vaatame selle enda mõningad sponsorid, kellelt saaks enda pakke, milles siis teile kivasid teha. Ja üks tore ettevõte on juba leitud, kellelt saab väga tore teid pakke, mida kivaks ei ära teha. Millal saan neil pakke tellima hakata, ei oska öelda, aga seal saab päris palju gramm, mida siis kivaks teha. Kes on tulemas kivaveid ka ja mingid special videosid mõtlen ka teha. Tasapisi planeerin siis tulevasi sündmuseid ja võib-olla isegi saan vastu mõne livestreami teha, aga seda kandideerida ma ei saa kahjuks. Aga täna olete tulnud külastama minu kanalit ja et olete mu kanalil siis teljad. Ja nüüd teen mõningad multiplayer videosid ka või nagu tiimi videosid, et siis näiteks nagu Schumannil koos, et ei ole nüüd üksid mängud, vaid on multiplayer mängud ka. Vabandust, ma käisin kõrra ära nüüd tõmbades. Pole hullu, mis on autos su kõrval. Ja meil on 16 sekundit ennem, kui me sureme. Luban sul ka vahepeal sõita, kui tahad. No ma sõitan natuke siis. Jah, vaatame, kuidas sinna sõitmisega hakkama saad. Meil kuidas sa läks pätte taga jahad. Lähme siit otsa. Oht sees pääseb jah keegi olevat siin kuskil. Aga ta on nullis. Ma näen juba kaugelt ära. Vaatame sinna. Oi, läksin mikrofonile veits pihta. Üks on vasakul, üks on paremal ja üks on otse. Ma tean, jah, mul on sama moodi, kui mõnikord need pätid on nagu, et siis jah. Pööra sinna, pööra tänna, kui väike need suunad muutuvad. Eetunad on sõiduvahendid tööle. No. Siin parem on keegi. Aa, mõnu üll. Millegi auto põleb, tema oma vist. Otsees on ka. Üks, jäs, nii, ja auto välja. Auts. Aa, ma siin kohe kuuli. Võtaks kinni. Loodan, sa saada kätte saad. Proovime. Noh. Kus see tüüb kadus? Kus ta on? Saad kätte või? Ma ei tea, mis ta mõju jõutus. Ei, ma ei saanud teda kätte. Keegi saanud teda. Ta lihtsalt plahvatas ja siis kui ta kadus ära. Jah, siis jah, kätu viimine plahvatab. Temast jäi mingi must märk jäi maha. Oleks. Siin on mingid paganama autod ees. Ma võtan sinu selle sama auto ja siiski võtan sinu poole. Ma võisin juba uue auto, sa jääd ka üks autos silma. Aga ma sõidan kohe... Aa, siin on mingi teine auto ka. Aa, ma olen sinna poole juba teel. Ainult pidin ma autot ka lõmmima, et mõned ees autot ees ära saada. Olen kohe siin samuses. Wow! Oih, vabandust! Keegi on helikopteriga siin, ma kuusin häält. Ja seal on mingi tüüp.
ta sõidab, sõidab sinna poole hoopis. Vaata, siin on, siin on, vaata, seal, seal on ka. Ouch. Nii, seal otsees on keegi meil. Nii, no. Üks on jah, üks on jah. Järgi. Nii, pärast vasakule. Nüüd ta hoopis sinna. Oblati. Nii, nüüd. Siit. Tagasi. Edasi. Edasi, tagasi. Jep. Nii, kuhu sa meil nüüd siin sõita kavatsed? Ma ei näe siin mitte midagi, aga nüüd näen. Nii, on kuskil seal. On alles kiire motikaga. Vau, vau, vau. Teem. Ai, vabandust. Ma annan alla selle tüübiga. Aga viskan selle tüübi hoopis silma peale siin. On päris kiire, nii et... No seal otseselt tundub keegi olevat. Oh, bloody. Ma arvan, see oli sama tüüb, keda saest aga. Klassikuna. Mitte, miks ta nii kiire klassikas on? Ei tea, ei tea. Oo, 8 sekundit, 8 sekundit. 6. Põgeneda, ruttu. Oh, nii väga, põgenesime. See on see pangarööd toimub, nagu et siis ei tohi seal olla väljas niisama. Miks? Ma ei tea. Pangarööbi saab sisse ka appi minna, aga last olla. Siin keegi olevat. Aata hakkas liikuma. Nii, siin on kaks tüüpi. Oota, siin on see tüüp, siin on see tüüp, siin on see tüüp. Oota. Noh, kindlasti ma olen, ma ei tea kõige. Ai kurat, minna siin maha. Pole praegu üldse ühtegi pättinast tulnud jälle kätte saada. Raske tööpäev on ju. Päris karm. Eks siis tuleb, et jälle patrullauto. Nii, auto on olemas. Oh, vedas, see see kinni läinud. Nii, siin tundub mingit tüüpe, mis tulevad. Siin äkki. Nad on nullis. Lähme vaatame parem lennujaama siis. Ouch. Võib hoopis puus. Mis? Vaata, siin tundub keegi olevat. Null. Nii. Eks enam sulle kõik seda pangarööbis, ma arvan. Aga seda otsas meil ikka kaks tükki. Ei, jah. Nii, üks liigub siia poole vaikselt vist. Ait on... Või liigub, jah. On kusagil siin.
Ta on nullis. Mingi tüüb sõidab järgi mille. Oh, wow, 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 wow. Oh, oh. Ouch. Paika, paika, paika. Nii väga hea. Veits nigelalt läks hüppekas. Nii. Kas ma kusagil... Kus. No, mida? Aga fuck. Enda õhku. Aaaa, ta pääses minema nii vedas tal. Lapsi on ikka teiseriga lasma. Oi, rumalat mind. Tõneb, ta on kohta teiseri välja või tüüp. Kui tüüp. Nii jah. Mis seal siis ikka? Uuesti lendu ja... Minnakud. Nii, kuhu nüüd vaadata siis? Ma ei tea, otse ette siis. Vaatas, seal on keegi tegelt. Ta liigub sinna. Ta liigub hoopis sinna. Nullis on. Ah, võib-olla nullis. Oi, ups. Juhtub. Tõmbad lebet. Nii. No jah. Siin linnas on kõige suurem tegevus üldse. Teises linnas on ainult natukene tüüpe. No võitame, kas see on ka... Kedagi siis kinni võtta või? Ei tundu küll nii. Oh! Oi, keegi siis granaadi alla siin. See tüüp on katusel vist. Ei, ta on kusil siin, ma nägin. Vist. Ei näin. Ma näen teda. Elva kätte hüppab üle. Aha, pidi mulle. Hästi. Ma praegu võtsin auto endale ja siis ma ajan kedagi taga. Mingit tüüpi leidsin. Ouch. Jää küll, sa oled jaoskonnas või kus? Jah, ma olen jaoskonnas. Selge. Ah, ma leidsin kõik. Isägi. Tulen ka jaoskonda siis. Siis kui ma saan 200 aresti, mis saan kokku, siis ma saan kõige kiirem auto lahti. Aga jah, veel ma lõpetan siin kohal filmimise ära, ongi saanud pool nüüd juba täis. Pange like ka meil edele kindlasti ja tellega mu kanale, kui seda veel edele. Aitage kindlasti, mul on kokku 500 subscriberit ja mul on 500 subscriberit koos. Siis ma võin saada paljud uute sponsorite ja partneritega lepinguid ja
siis ma teen teil suud maguseks ja saadan ja hakkan tegema palju giveaway'sid ja kõike muud. Soovin lihtsalt jätkata oma kanaliga ja mu kanal on, oli ja jääb kindlasti. Ja mõte on katkes. Sa pead endale nimekirja tegema. Mul on võimalik ka siis annetusi teha, annetuslink on siin all videoskriptsioonis olemas kindlasti. Ja vaadake või vaadata minu kanali sotsiaalmeedia infot, mis on üle paremalt nurgas. Siis sa teete minu PayPal donation nupu. Samuti on võimalik ka fanmeile saata. Fanmeile on siin all videoskriptsioonis samuti olemas. Fanmeile kuulub siis kirjad, pildid, joonised, pakid, üllatused ja kõik muu, mida te mulle saata soovite. Fanmeile on siis spetsial videos, milles on fanmeile üllatused. Ja kindlasti ka laine, et mu kanali paned ja minu uus juttu ütle, mida vaadata. Aga seniks nägemist, mina olin Kunnalju ja annan lõpusõnad veel edasi ka Schumannile. Minu sõnad on head aega. Nii et nägemist siis ja järgmise korral.